Sudije daju znak starterima da puste nadmetanje Udruženje za kasački sport Srbije, Srpski kasački savez Beograd, trgovaci stariji sa zaradom do 20.000 bodova, tek 5 učesnika, ali nema sumnje da će biti jedna zanimljiva trka. Start nadmetanja, čelo za Vjernu Lizi i Dejana Katanića na drugoj poziciji s polja, Harley Energy, Vlada Pribić na trećoj, Serial Killer na začelju Dolar F koji je u galopu ispred Dolara Vanity Cuff sa Andorom Verebom. Dug galop, krilo broj 1, isključenje. Krilo broj 1, Dolar F, dug galop, isključenje. U ovom nadmetanju ostavlja nam ova četvorka. Elen, prva pozicija za Harley Energy i Vladu Pribića, na drugoj Vjerna Lizi, Dejan Katanić, treća pozicija za Serial Killer MP i Bojana Kečepića, na začelju Vanity Cuff i Andor Vereb. Verovatno se ništa ovdje neće menjati do ulaska u završni pravac trke. Harley Energy diktira prednost od Jesm Boga i Kobile Kristala Energy, druga pozicija parkirana Vjerna Lizi, šestoga da Mađarica od Frulino Četa i Cameron Diaz na trećoj poziciji konj godine, konj 2019. Serial Killer MP, a Vanity Cuff. Da li konačno Vanity Cuff može do slavodobitnih lovorika na ponositi konja, na vlasnika doktora Srbe Petrova, kao da pojačava Vanity Cuff, ali isto to možemo reći i za Harley Energy-a. Harley Energy, Vlada Pribić, hoće li dovoljno moći rivalima? Sada su poteru da je i Serial Killer MP, ovako ga je rešio u onom junskom nadmetanju. Vidjet ćemo šta će nam doneti ovo avgustovsko. Sada u duelu za drugu poziciju iznutra Vjerna Lizi, ne da tu prednost Vjerna Lizi u odnosu na Serial Killer. Prva pozicija za Harley Energy, iznutra ide Katanića, Vjerna Lizi spolja Serial Killer, izgleda da neće uspeti. Serial Killer ide napred, Harley Energy. Harley Energy će prvi proći kroz cilj nadmetanja Udruženja za kasački sport Srbije, Vjerna Lizi, Vanity Cuff. Parkira svog ljubimca Vlada Pribić, čestitke Banetu Jokiću od gospodina Petra Radosavljevića, čestitke i za Vladu Pribića i ponajveće za šestogodog sina Jesm Boga i Crystal Energy, Nemca Harleya Energy-a. Pobjedički prvenac diljem naših staza konja koji jure. Zamolit ćemo Vladu Pribića i za završni pobjedički ples ovde